hmaisa in theihkauhnak in rak ngaisaktu nan zate hnenah lungawi thu ka sim duh. Hi theihkauhnak pawl hi kanmahte kan zirsuahmi ihsi kan ngahmi si loin, mifim mithiam pawl in ih an rak zirsuahmi lak ihsi kan hrang ih ṭhathnemnak a nei ve pangah timi ruahsannak thawn kanmah Lai ṭongte ih kan run thlahkir salnak a si. Leitlun mi zate hnak ih tam sawn bacterial kan timi milai a siatsuah theitu nathrik hi milai kan ka sungah hin a um ti a si. Harhdamnak kan duh a si ahcun kan ka, kan ha thiangfai te kan ret a ṭul. Nunau pawl ih hngawng hi a ṭhawn a cang aw thei. Cun nunau hnawi hi pakhat le pakhat a tia aw lo. A pakhat sawntu hi a dang pakhat sawntu hnak aiin malte a tum deuh ṭheu. Cuvekin nunau hi an ihtha lai caan khalah mipa pawl hnak ih thawmvang theih theinak an nei sawn. Na voih voi tampi na sup a si ahcun na thawlak caan ah na la kir sal ding ih na thawthawtnak ah na thawsuak leh ṭheu ding. Apple hi theirah mawi le thaw zet a si. Asinain apple sungmu a ci kan timi tampi na ei a si ahcun na nunnak hrangah a poi pang thei. Minung in nikhat ah voi 20,000 hrawng kan thaw kan thaw ṭheu. Kan lung hi kum khat sungah million 35 hrawng a tur. Kan nun sungah kan taksa pheng hmun tinkip ih hnaṭuantu pawl, kan taksa sung ih a cangvai ṭheutu pawl hi ziangtik hmanh ih a cawl dah lotu an si. Energy kan ti ṭheumi, taksa cahnak, thacahnak hrang ih kan in ṭheumi lipu ti vek si maw? Hiti vek thil tampi in hnak aiin chocolate kan timi in hin taksa hrangah harhdamnak le cahnak thazaang in pe thei sawn. Vate pawl in zun an thawh ve dah lo. Ziangahtile khun ek an thawh caan ah hin an ek lakah hin an zun a tel ṭheu. Mi tlangpi kum 80 hrawng damtu cun a dam sungah a ke rori ih a fehnak hlat zawng cu million 110,000 hrawng a si. Leilungpi sau zawng let nga hrawng a si tinak. Tisar tam kan timi pawl hi an phaw a sa ih milai ih neh thei ding an si lo. Asinain tisar tam khal hin sahuatnak, na theih theinak hmun pakhat a rak nei ve. Cumi cu a mit hi a si. Ziangmawti tisar tam keupang na ton tikah a mit hi na a theihnak umsun a si timi na theih ve a ṭul. Vansang tlolak ahcun Mirang ṭong hi hman a si. Vanzam mawngtu pawl in ramkhat le ramkhat an pehtlaih awknak le thuhla an sim than awknak hrangah Mirang ṭong an rak hmang ṭheu. Vanzam mawn na tum a si ahcun Mirang ṭong na ṭong thiam tengteng a ṭul ve. Ram rura le maksak tuksumza ti ih kan theih ṭheumi North Korea hi a ram leilung ah lennak 3 million, dollar 6 ihsin 10 kiangkap hrawng lennak a nei. Asinain a ram in fimthiamnak a tlaksam zet ih ruangah a ram leilung sung ih lennak a ummi pawl ziangtik hmanah a la suak thei dah lo. Saphu kan timi saphu kep zuarnak ih sumdawnnak hi black market ah a sang bik pakhat a si. Saphu kep hi kg pakhat ah dollar 3,000 hrawng a si. F-35 kan timi raldonak vanzam fate hitivek a totu pawl pilot lukhuh pakhat ah hin dollar ting 4 hrawng a si. Palap kan ti ṭheumi pawl hi phun khat lawng an um lo, phun tampi an um ih phun 1240 kiangkap hrawng palap phun hi a um ti a si. Strawberry kan ti ṭheumi pawl theirah mawi zet hi theirah tlangpi, strawberry rah tlangpi ahcun mu 200 kiangkap hrawng an nei ṭheu. Thlapi hnakin ni hi a let 400 hrawng in a tum. Asinain leilung ihsin ni umnak hi thlapi umnak hnakin a let 400 hrawng ih a hlat ruangah leilung ihsin ni le thlapi hi tia aw vekte kan hmuh theinak a rak si sawn. Kan phone ah siseh, cun thil dang khal in siseh, kan sor zetmi GPS kan timi tui kan umnak le kan feh duhnak hmun lamzin in sim theitu thil hi US cozah ta a si ih a duh duh tik ih a cemter theimi, a siatsuah theimi thil a si fawn. Milai kan thih ding tikcu le caan rak zoh theinak website hi a rak um. Cuih website cu www.deathclock.org timi hi a rak um ve. Japanese rampi ahcun mai khua le ram hrang ih raldo ngamtu, pum pe aw ngamtu, thih ngam lupu ih mai khua le ram hrang ih pum a pe aw ngamtu cu za ah 11 hrawng lawng an si. Kannih kan Lairam ah teh mai khua le ram hrang, mai miphun hrang ih pum a pe aw ngamtu minung ziangzat tak um kei maw? Theihkauhnak in rak ngaisaktu duhdawtmi u le nau nan zate hnenah lungawi thu ka lo sim duh.